heet Jacob. Ekj heet een jieda eena von junt welkom. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent. Jie kjennen june Kjinja en de Kjinjakjoakj nenbrinjen. Wie haben Kjinjakjoakj von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De Kjinja, dee kjennen doa lieren, woo auntobäden. See kjennen lieren jäwen. See woaren uk eene kloare Bootschoft hieren en äa Niveau, waut see kjennen vestonen. Mie freit daut, daut jie june Kjinja haben metjebrocht. Daut woat eene Städ sennen, wua see secha sent un eene goode Tiet woat sennen fa an. Nodäm, dan wudd ekj junt toroden, got, holt junt een Koffe ooda een Tee un spazieet met some Menschen. Un dan hia en 2 Minuten wieda woa wie aunfangen met de Service. En onse Service woa wie aunfangen met Aunbädungsjesank. Doa woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Un no daut woat een von onse Pastors noppkomen un eene kloare, praktische Bootschoft haben, waut es fa junt vondoag. Soo, mie freit daut, daut jie aula hia sent. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen. Goden Morjen, Läwenswota. Wie woaren oppstonen un to Gott siene Ea waut Leeda sinjen. Por ti todo lo puedo, todo es posible, y la fuerza tú me das. Nada es imposible, por ti los ojos se abren, cadenas son rotas. Bloos goot met junt toop Gott auntobäden, es nich? Vondoag, wie sent nu bie dän Tiet aunjekomen, wua wie kjennen Gott aunbäden met jäwen. Wie jleewen hia, daut jäwen un tru sennen met ons Jelt, daut es een Wajch von Gott ieren, Gott aunbäden. Un daut but opp, but ons opp, but ons Charakta opp. Wäajen daut dreit onse Attention von ons wajch, daut dreit daut no de Eewichkjeit. Wie sent bie doa aunjekomen, de Ushers woaren no väaren komen, woaren de Amasch de Lenj rieekjen. Wan du hia Jast best, feel die nich soo, daut wie die froagen, daut du motst jäwen. Jäwen, daut es eene Jeläajenheit, un wie jleewen, daut du saust jäwen doa, wua du jefeet woascht. Wan du west methalpen met waut du hia sitst un du sajchst, dit es waut, waut ekj well unjastetten, sea dankscheen fa jäwen. Oba daut es nich, daut wie feelen, daut du saust jäwen. Wie sent sea froo, wan du daut tus en diene Tuskjoakj methalpen un du saust dien Tieendel jäwen. Lot ons noch bäden. Gott, ekj dank die fa disen gooden Morjen. Ekj dank die, daut du met ons best, daut du goot best un daut du groot best un daut wie die kjennen ieren met waut du ons jejäft hast un daut wie kjennen trigjjäwen no die un ons Attention no die dreien met ons Jelt. Ekj bäd, muchst du daut Jelt säajnen, waut hia jejäft woat. Wua emma daut woat jebrukt woaren, toom dien Rikj wieda moaken, toom daut wausen, muchst du daut säajnen, mucht diene Haunt doa en Kontroll sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Hee haft Dankscheen, Gott, fa wäa du best en ons Läwen. Dankscheen, daut wie emma kjennen ons opp die veloten. Du kjemst emma derch fa ons. Diene Leew fa ons, dee es soo stoakj. Un wie danken die doafäa. Wie danken die, daut wie nich brucken auleen sennen. Fa wäajen wäa du best fa ons. Du best emma doa fa ons, Gott. Dankscheen, daut du een gooda Voda best. I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. I've seen many searching for answers, far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me, deeper still as you call me, deeper still as you call me, deeper still into love, love, love. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Gott es werkjlich een gooda Voda to ons. Wan wie derch Tieden derchgonen en ons Läwen, hee es werkjlich soo aus een Voda un hee kjemt rom ons rom un hee halpt ons derch. Hee es ons Treesta. Daut es soo, soo kraftvoll, wan wie Gott haben un hee kaun uk bie ons sennen. Un wie kjennen am siene Leew feelen. Soo aus jie vondoag veleicht woaren haben jeseenen, sea väl von onse Leida enne Kjoakj sent vondoag nich hia. See sent jefoaren en Leidaschoftkonferenz en Dallas, bie Gateway Kjoakj. See kjeemen doa soo toop met een Deel Kjoakjenleida, bloos toom mea lieren. Un ekj jleew, daut es fa ons werkjlich een groota, groota Säajen. Wie haben Leidasch, waut sikj haben Tiet jenomen, om foaren un wieda lieren. Wuarom? Wäajen dee wellen daut Baste fa ons aula, aus eene Kjoakj. Dee gonen wieda wajch un see lieren, om daut wie kjennen von an lieren. Soo, Pastor Steve, Pastor Jacob, Pastor John, dee sent foaren mea lieren. Met onse Diakonen toop. Eene groote Grupp, waut doa soo foaren. Un vondoag well ekj bloos jlikj een bät Tiet nämen. Wie wellen Gott danken fa de Leidasch, waut wie haben en dise Kjoakj. Wie wellen an fa an bäden, wäajen dee sent foaren lieren, un ekj jleew werkjlich, aus eene Kjoakj sell wie bäden fa onse Leidasch. Un aus een Volkj sell wie bäden fa de Leidasch von ons Launt. Wuarom? Wäajen de Bibel sajcht, wie sellen. Un wäajen daut woat een Säajen sennen fa ons, uk fa onse Leidasch. Lot ons bäden. Gott, ekj dank die vondoag, daut wie kjennen hia toopkomen aus diene Kjoakj. Ekj dank die, daut du met ons best vondoag. Un ekj dank die, daut du uk met onse Leidasch best. Un daut du an dien Wuat jejäft hast, daut du an hast Vision jejäft fa dise Kjoakj. Un daut dee sent foaren mea lieren, bäta lieren, mea lieren von die, daut dee kjennen trigjkomen un ons no dän näakjsten Stap lieren. Daut dee wellen trigjkomen un ons toom Säajen sennen, doa dank wie die fa, daut dee dän Wellen haben, daut du an hast dän Droom jejäft fa dise Kjoakj. Bäd, mucht wie kjennen an unjastetten, wan see wieda wajch gonen. Ekj bäd uk fa ons Launt vondoag, fa de Leidasch en ons Launt, un de Menschen, waut en cambios sent en ons Launt. Wie bäden bloos, mucht daut frädlich doahan gonen, mucht de Leidasch werkjlich weeten, waut du west haben von an. Muchst du an leiden, wäajen wie weeten, daut aule Autoritäet kjemt von die, dee hast du bestätigt. Wie wellen bloos jehuarsom sennen to die un onse Leidasch säajnen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Jie Läwenswasser, jie sent sea welkom hia. Ons es daut sea scheen, daut jie hia sent, wan jie Jast sent. Dankscheen fa rutkomen. Ons es daut sea scheen, met junt toop Gott aunbäden un mea von Gott lieren. Wie haben een poa Bekauntmoakungen. Numma 1, Läwenswasser haft eene Koma. Daut es hia, dit aun de Nuadensied, derch de witte Däaren. Un wan jie ieescht Tiet wellen Groceries doa soo hanbrinjen, jie weeten nich, nä, hey, waut saul ekj brinjen? Ekj meen, daut es een Läwenswasser Koma, oba waut kaun ekj werkjlich brinjen? En de Bulletins, waut woaren rutjeschekjt äwa WhatsApp, doa soo es eene List bie. Wan jie de List nich haben, ooda jie dee nich kjrieen doonen, bie mien Informationsdesch, bie eene Väaleew, du kaust junt halpen met daut, daut jie bäta kjennen weeten, okay, waut sell wie brinjen, waut kjenn wie brinjen. Un daut es werkjlich een Säajen, waut wie doonen, es wie jäwen daut ut no Menschen, waut et fälen deit. Menschen, waut hia no de Kjoakj komen un sajen, hey, mie fält dit fa tus. De Diakon sent aunjestalt un see jäwen daut ut no Menschen, waut daut fälen deit. Un daut es werkjlich aul een groota Säajen jewast. Un een Dinkj, waut wie aul een Stoot jehieet haben, näakjste Wäakj, Oktoba dän 7., fang wie aun met Double Service. Wie woaren twee Gottesdeenst haben aun dän Sindach zemorjes. Dee woaren krakjt äwareen sennen. Eena woat Klock 9 aunfangen un de aundra woat Klock 11 aunfangen. Wie doonen dit toom mea Rum moaken. Soo, dit jeft ons eene Jeläajenheit. Dit jeft ons eene groote Jeläajenheit. Lot Menschen aun. Wäajen, wan du kjikjen deist, aul dise Sachen, wie haben krakjt noch soo väl Rum. Soo, lot Menschen aun. Wan du sajchst, hey, irjentwäm fält, du wurscht jleewen, dee wudd daut hia scheen gonen. Dee Kjinja wudd daut hia scheen gonen en de Kjinjakjoakj. Lot an aun. Wie wellen dee uk nennämen, wie wellen wausen aus eene Famielje. Wuarom? Wäajen ekj jleew werkjlich, hia es jreenet Graus. De Leidasch, dee doonen een sea feinet, jreenet Graus hia soo saten fa ons, daut wie kjennen komen un daut enjoyen. Wie sent jesäajent met de Leidasch, waut wie haben. Noch een Dinkj, waut dit opmoaken es fa die. Wan du sajchst, ekj well jlikj een Trigj to jäwen, ekj well jlikj von miene Tiet to jäwen, ekj well jlikj Menschen to deenen un een Unjascheet moaken en dise Kjoakj, un du sitst ieescht en eene Area, waut die woat scheen gonen, dit es waut ekj well jlikj to doonen. Daut kaun Usher sennen, wie haben Koffe, wie haben Information Desk, Greeters, Worship Team. Doa sent soo väl Dinja, waut du kaust doonen. En de Kjinjakjoakj sent Lierasch, Halpasch. Wie loden die werkjlich aun. Du kaust diene Gowen hia brucken. Du kaust diene Gowen hia brucken, om Gott sien Rikj wieda buen. Daut woa ekj garantieren, daut woat een Säajen sennen fa die. Wan jäwen es emma bäta aus nämen. Daut es een jratra Säajen, doa soo aun. Un ekj well uk jlikj dise Chance to nämen, Menschen, waut online kjikjen doonen. Dankscheen fa met ons sennen hia vondoag. Wan du en dise Area best von Cuauhtémoc, wie loden die en. Een Dinkj, waut du nich deist utmessen, wan du uk online kjikjen deist, es Kjinjakjoakj. Diene Kjinja woat et hia sea scheen gonen. Un daut es nich Content, waut wie kjennen rutschekjen, noch nich. Diene Kjinja woat et hia sea scheen gonen. Wie wellen die enloden. Du best sea welkom to komen. Aus näakjstet hab wie dän grooten Säajen, Johnny Mortis es hia von Oasis. Hee wia sea lang hia un hee es hia vondoag un hee woat ons säajnen met de Bootschoft. Soo, wäarent Johnny nopp kjemt un sikj reed moaken deit, well ekj bloos froagen, must du oppstonen, een poa Frind rom die bejreessen un woat Johnny reed moaken fa de Bootschoft. Hey, ekj frei mie vondoag zemorjes hia to sennen. Un mie jeft et eene groote Freid, daut de Lierasch aula sent wajchjefoaren. Wan ekj jleew emma, dee woaren wajchfoaren, wan dan hab ekj noch mol de Jeläajenheit trigj to komen. Soo, dankscheen Lierasch fa wajchfoaren. Un daut well ekj foaken, wan mie daut scheen trigjkomen un hia sennen. Un soo daut hab ekj eene goode Uasoak, hia han to komen, wan dee nich rom sent, dan kaun ekj häakomen, dan kaun ekj irjentwaut sajen, dee sent nich hia, dan hab ekj de Wellen hia. Na, na, mie freit daut werkjlich, daut ekj kaun hia sennen. Un ekj frei mie sea fa Lebenswasser Kjoakj. Daut es, mien Hoat jeit rut fa Lebenswasser, nich hia rut, oba daut jeit rut, ekj jleew, jie weeten, waut ekj meen. Ekj jleich to seenen, waut Gott deit, ekj jleich to seenen, woo de Kjoakj wausen deit. Un daut sajcht mie, wan de Kjoakj wausen deit, dan passieet een Dinkj, daut mea Seelen woaren jerat. Un wan Seelen jerat woaren, dan hab wie Party em Himmel un Party opp de Ieed. Un daut jeit scheen. Soo, ekj well junt aus Kjoakj bloos väl Moot moaken. Jäft nich opp. Got wieda wajch. Doot enne Städ weinja Dinja, doot mea Dinja. Wäajen daut woat sikj loonen. Daut woat sikj loonen. Un jie seenen daut vondoag, daut twee Joa trigj, dree Joa trigj, dan wia ekj Poat von de Kjoakj doa, dan dreemd wie, woo wie noch mol wudden väl jrata woaren. Un nu näakjsten Sindach met twee Services. Ekj sie soo dankboa, ekj kunn daut latste Mol fa een Service hia sennen. Wäajen meist emma, jie weeten, waut passieet. De tweede Service woat eena soo emotional sennen, wie wudden never opphieren met räden. Soo daut es junt jlikj, daut jie vondoag hia sent fa dän ieeschten Service, fa de latste ieeschte Service, waut sent aum näakjsten Sindach twee. Ekj frei mie sea, daut daut passieren deit. Un wan wie uk aun Oasis sent, noch mol nämen wie ons daut Rajcht, junt to kjikjen, ooda junt to kjikjen, un ekj junt saj, dan meen ekj Lebenswasser, un ons freit daut, daut wie daut kjennen doonen. Un ekj perseenlich, wan ekj nich soo väl hia sie, oba ekj kaun dan noch emma wada lieren un ekj lia von junt aus Kjoakj. Ekj lia un ekj see, waut jie doonen, un daut jeft mie Moot, un dan kaun ekj, soo aus see dan sajen, copy, paste, dan doo ekj daut selfst hia sest wua. Soo, jäft nich opp met wausen, wie woaren hinjaraun komen, wua emma wie sent, un woaren met junt toop ons freien. Wie wellen vondoag zemorjes aun een Dinkj kjikjen, un ver ekj daut doo, jankat mie bloos een kjliena Spos to vetalen. Aus hia irjentwäa bie waut doa blont es, waut doa enne blont es. Jie hieren aula von blonde Jokes, nich soo? No? Kjeena, aula fromm? Un Stootje trigj vetald mie eena dis Joke von dis Maun, waut doa wull een blonde Joke vetalen. Hee kjemt nenn un ekj wunda, aus daut waut sent bie Rancho Viejo, hia wia doa somewhere em Restaurant, wua een bät diesta wia. Hee kjemt nenn un frajcht doa no Lud met eene growe Stemm, wudd irjentwäa wellen een blonde Joke hieren? Un dan fuaz es doa eene Fru, waut Auntwuat jeft un sajcht: "Pauss opp, waut du sajen deist. Wie sent hia dree Blonds aum Desch, un eent es een Bodybuilder, un eena deit sea väl Exercise, de aundra es noch een Boxer. Un wan du wurscht jleichen een blonde Joke to vetalen, dan ieescht mol sure moaken, wäm du hia ver die hast." Un grabbelt dan een bät, sajcht hee: "Dree?" "Na, weetst waut," sajcht hee, "ekj hab nich soo väl Tiet om dän dreemol äwa vetalen. Hee wudd dän doch nich sajen." Vondoag zemorjes jankat mie to räden von fa diene Famielje to fighten. Un ekj haud sult dit prädjen, wiels ekj noch nich befriet wia. Dank Gott, ekj sie een Joa befriet, een kjlien bät äwa. Un ekj haud daut soo, wan ekj nich befriet wia, dan wist ekj sea väl bäta waut to doonen es vondoag, right, Jakey? Some Dinja wia wie dan, wie wieren bloos een bät smarter dan aus wie vondoag sent. Un mie jaumat daut äwa dee, waut aul lang befriet sent, daut soo pienlich bie auf jeit. Ekj weet nich, wua daut woat hangonen. Soo, Jugend, nutzt daut ut. Vondoag, wan jie noch kluak sent, wan jie Dinja noch weeten, sajcht june Mom, Dad, dit es waut et jehieren deit, dit es waut et saul sennen, dit es waut jie Dinja doonen. Un I'm kidding. June Mom, Dad sent väl weisa, dee sent aul lang de Band jegonen, dee weeten, waut dee von räden. Un wan ekj daut saj, ekj well räden von fa diene Famielje fighten, daut es nich daut ekj daut vondoag aul vesto, ooda daut ekj jleew, ekj weet krakjt waut ekj mott doonen, oba ekj well ons bloos Moot moaken, daut wie nich woaren oppjäwen, fa onse Famielje to fighten. Nich met onse Famielje fighten, oba fa onse Famielje to fighten. De Bibel rät een Deel von, wie sellen fighten, oba jäajen ons enemy, jäajen onsen Fient. Nich soo? Wie sellen nich jäajen eena dän aundren kjamfen. Weetst du, välmol, dan kjamft wie eena jäajen dän aundren, daut passieet aun de Ehe, daut passieet Kjinja jäajen Elren, Elren jäajen Kjinja, daut passieet Jeschwista aun de Kjoakj ooda aun de Kolonie. Weetst du, wie jlikjen eena jäajen dän aundren to fighten, un et steit werkjlich jäajen daut fighten, waut ons en Trubbel jäwen deit. Un daut es, wie läwen en eene jefaulne Welt un wie fighten, Efeesa sajcht, nich jäajen Fleesch un Bloot, oba jäajen de finstre Macht. Un jäajen daut sellen du un ekj ons aus Kjoakj, aus Famielje, ons eenich sennen un sajen, dit es jäajen waut wie kjamfen doonen. Weetst du, denkjst Gott de Welt moaken deed, een Poat waut hee fuaz met daut gaunze moaken deed, daut wia Famielje. Gott muak de Welt un hee muak Famielje. Soo, Gott es Famielje sea wichtich. Un ekj jleew, daut es wuarom wie de Bibel derch un derch han, daut haundelt sikj toop von eene Famielje. Daut haundelt sikj von Jemeenschoft met Gott un daut et woat eene Famielje sennen. Un ekj jleich daut, waut wie emma sajen, daut aus Kjoakj, wie sent eene Famielje. Wie sent nich bloos eene groote Häad Famieljes, waut hia toop komen un dan sent wie hia aula separado. No, aus Kjoakj, wie sent eene Famielje. Un daut es wichtich, daut wie toop sent. Un krakjt soo jeit daut tus. Wan du tus eene Famielje hast, waut doa toop es, waut doa eenich es, waut doa en Harmonie läwen deit, daut jeit soo scheen. Daut Jäajendeel es, wan et nich soo es, un mie deit daut leet vondoag, doa sent een Deel Famieljes buten rom, veleicht even Nobasch, ooda aum Darp, ooda aun de Kolonie, ooda aum Launt, wie kjanen Famieljes, waut doa nich en dise Eenichkjeit sent. See läwen nich en Leew toop, see läwen nich toop un sent werkjlich froo. Un ekj weet oba, daut Gott sien Plon es, daut eene Famielje saul toop sennen, eene Famielje saul daut scheen gonen un dee saul eene goode Tiet han. Weetst du, un ekj jleew, wuarom Soton soo jäajen de Famielje schaufen deit. Wan wie kjikjen vondoag dän Dach, hee kjamft soo jäajen de Famielje, wiels hee well de Christheit venichten, hee well de Kjoakj venichten, hee well Famieljes venichten. Weetst du, de eensje Wajch, woo Soton kaun de Kjoakj entwee moaken, daut es, wan hee kaun de eenzelne Famieljes entwee kjrieen. Dan woa wie nich eene stoakje Kjoakj han. Wan du west eene stoakje Kjoakj han, wan wie wellen eene stoakje Kjoakj han, dan woa wie schaufen aun Famieljes. Ekj jleew, Famieljes, daut es daut wichtichste Dinkj, aun waut wie schaufen sellen en onsen Läwen. Wan wie woaren stoakje Famieljes han, un dee stoakje Famieljes woaren toopkomen, daut kaun nich aundasch sennen, aus daut woat eene stoakje Kjoakj sennen. Un weetst du, daut es, waut Gott wichtich es. Un en Goaden Eden, hee sach de Famielje aun un hee säd, dit es, un hee kjeem rauf un hee haud een Woljefaulen aun. Un de Bibel hieet opp met Famielje. Soo Gott es Famielje wichtich. Oba wie weeten, daut brukt entwee, daut blift nich soo stoakj. Un vondoag läw wie en eene Welt, wua wie Konflikten han, wua wie kjamfen doonen. Un emma wada see wie, daut Soton kjemt nenn un hee well venichten. Am es kjeene Famielje to schod. Am es dän basten Prädja siene Famielje nich to schod. Ooda waut wie wudden sajen, de Maun, waut am doa, am es kjeene Famielje. Soton es dee Numma eent Dinkj, waut hee well venichten von de, daut es de Famielje. Un ekj jleew, daut es, wuarom daut soo wichtich es, daut du un ekj, daut wie oppstonen doonen un daut wie woaren fighten fa onse Famielje. Daut wie woaren enstonen fa onse Famielje. Daut du woascht enstonen fa diene Fru. Daut du woascht enstonen fa diene Kjinja. Un daut de Fru woascht enstonen fa dän Maun. Un daut jie woaren toop enstonen fa june Kjinja. Wiels daut es, Soton kjemt, hee prooft to attacken. Un wie seenen vondoag väle Wäaj, woo hee daut prooft. Hee kjemt aun un hee Hee well de Kjinja wajchrieten, hee well een von dän aundren, hee well nich haben, daut wie sellen toop sennen, wiels hee weet, wan de Famielje woat toop sennen, waut fa jefäadliche Dinja daut es, un daut hee dan nich kjeenen Grunt kaun kjrieen, hee woat velieren. Un doawäajen kjemt hee emma wada un hee schauft un hee schauft. Un wie woaren nich aum Stool sennen un sajen, ah, weetst, vondoag es onse Famielje fein, wie sent fein, wie sent doa, wua wie sellen, wie brucken nu nich oppaussen, wie woaren oppaussen, wie woaren oppaussen, wua hee aunkomen deit, un daut wie nich woaren loten, daut wie woaren reed sennen, aus Elren, aus Famielje toop un woaren jäajen Soton kjamfen. Un daut wie woaren enstonen fa onse Famielje. Ekj funk een interessaunta Varsch, een poa interessaunte Varschen, waut wie finjen en Nehemia Kapitel 4. Un ekj must de Bibel von Aunfank derchläsen, bat doa, bat ekj schlieslich eene Städ funk, wua de dietsche un de spaunische un enjelsche Bibel nich stemmen doonen. Ekj laus dän en Enjelsch, dän Varsch, un ekj kaun waut Enjelsch läsen, jie jleewen daut nich, oba ekj kaun. Daut diat lang un dee lachen mie ut, wan ekj daut doo, dan bäta dan emma ut. Un ekj kaun uk Spaunisch, bloos daut well ekj mie nich mea wäajen miene Fru. Ekj kaun nich mea Jesus en Spaunisch sajen. Mie deit daut leet. Jo, daut es een Spos tweschen ons, oba ekj hab Trubbel met dän G sajen, ooda met dän, daut fa daut näakjste Mol. Aulemol en Nehemia Kapitel 4. Doa finj wie een Varsch, en de dietsche Bibel wudd et sennen Varsch 7 un 8, un en de spaunische Bibel es et oba 13 un 14. Soo, daut sajcht soo dit. Un hia es Nehemia, bloos daut wie een Bilt kjrieen, waut doa aunjeit. De Mua rom Jerusalem, dee wort venicht, ooda dee wia entwee, un daut Volkj wia veräden, de Famieljes wieren entwee. Un Nehemia kjrieech dän Roop von Gott, daut hee sull trigjgonen un de Mua oppbuen. Oba daut es mea aus bloos de Mua oppbuen. Daut es, wan wie daut doa läsen, dan, daut es sea interessaunt. Un ekj well han, wan du diene Bibel doa hast, drei no Nehemia Kapitel 4, Varsch 7, fa de Dietsche, en Spaunisch 13 un 14, wan ekj rajcht behoolen hab. Un dan lota woa ekj Varsch 14 opp Dietsch läsen, Spaunisch woat et en 20 sennen. Daut sajcht soo dit: Dan stalden wie ons hinja de Mua bie de opne Städen opp, un ekj deed daut Volkj no äare Volkjsgruppen aunstalen un met Schwieet, Spissen un Flitzboages. Soo, wiels see toopkomen, wiels Nehemia doa es, wie seenen, de Fient wia doa, un wull nich han, daut et sull oppjebut woaren. Un hee sajcht, woo hee daut aunstald. Un dan en Varsch 8 sajcht hee: Un aus ekj daut enwort, woo see sikj ferchten deeden, daut Volkj haud Angst, see grulden sikj, muak ekj mie opp un säd to an, säd to de aunjeseene Mana un Rotsherren un to de äwaje Volkj: Fercht junt nich fa an, denkjt aun däm Harn, dee groot un sea ferchtich es, dee doa to ferchten es, un kjamft fa june Breeda, Säns, Dajchta, Frues, Fru, nich Frues, bloos Fru, un june Hiesa. Un mie wia et interessaunt hia, wan wie daut Bilt nämen dan, Nehemia kjemt aun un hee sajcht, hee stald daut Volkj aun. De Mua wia dol, de Famieljes wieren veräden, see läwden en Angst, see wieren en Forcht. Un hee säd, wie wellen waut doonen, ooda wie kjennen waut doonen. Un hee woat oba aunfangs, hee daut aunstalen nich, daut daut Volkj haft Angst. Un ekj docht aun, soo väl mol, wan du woascht met Elren räden, ooda wan du woascht met Mana räden, met Frues räden, met Jugend räden, un sajen, ekj hab Angst. Ekj hab Angst, waut woat passieren met miene Famielje. Doa es kjeene Waunt mea rom, wie haben nich mea dise Sechaheit. Un wiels Nehemia daut auntwuat, hee sajcht, denkjt doaraun, woo groot Gott es. Un dan, wan jie wudden Varsch 20 läsen, doa sajcht hee, hee sajcht, waut de Orda woat sennen, un sajcht hee, un denkjt doaraun, daut Gott woat fa ons strieden. Un ekj docht aun, hey, hia sajcht hee, fight fa june Famieljes, un dan woat Gott fa junt strieden. West du Gott opp diene Sied han, west du Gott sien Favor aun die han, dan kjamf fa diene Famielje, fight fa diene Famielje, un Gott woat fa die fighten. Weetst du, du un ekj, ooda ekj un du auleen, wie sent nich wieedich daut to doonen, to fighten jäajen de diestre Macht, jäajen dee, waut onse Famielje venichten well. Oba wan wie met Gott toop gonen, dan ha wie de Sechaheit, daut wie kjennen jewennen un daut wie woaren jewennen. Wuarom? Wäajen wie haben Gott aun onse Sied. Horch mol, waut hee deed. Hee sajcht, hee stald dee aun, un wan wie dän Kapitel gaunz läsen, daut de Bibel sajcht ons, daut see deeden met eene Haunt deeden see schaufen un met de aundre Haunt deeden see sikj wäaren. Eene Haunt hauden see de Täajlen, aundre Haunt hauden see de Spess. Eene Haunt hauden see de Menda, waut emma dee bruckten, un de aundre Haunt hauden see äa Flitzboagen. Soo, see wieren reed. Soo, waut sajcht mie daut? See deeden kjamfen. See kjamften. See kjamften. Wuarom? Wäajen, hee sajcht hia, kjamft fa june Frues, june Säns, june Dajchta, june Fru. Kjamft fa dee, kjamft fa june Hiesa. Lot daut nich bloos gonen. Wiels je Soton well nenkomen, hee well onse Famieljes vondoag metnämen. Ah, hee well haben, daut dee sellen veloren gonen, dee sellen en een Läwen läwen, waut doa diesta es. Oba ekj sie bloos jekomen vondoag om die sajen, lot daut nich, sto opp fa diene Famielje. Veleicht sajchst, du hast aul väl Schoden jeworden, du hast aul väl, ekj weet nich, soo noch waut schaufen to reparieren. Ekj well die bloos sajen, du daut schauft. Dise Waunt hia wia doljebroaken, dee wia en twee jebroaken. Un see jeewen nich opp. Daut, see säden nich, na, daut es aula opp, wie woaren daut bloos toch loten, wie woaren gonen eene niee Famielje aunfangen. No, see deeden aun daut schaufen, waut doa wia venicht worden, un muaken daut foadich. Väle Famieljes vondoag, dee haben Schoden jekjräajen. Un daut meent nich, daut wie dan sellen oppjäwen. Daut meent, wie sellen daut foadich moaken. Wie sellen daut trigj oppbuen. Waut je ons Fleesch, ooda wie wudden jleichen bloos nie auntofangen. Oba de Bibel lieet ons, ooda moakt ons, daut wie woaren fa onse Famielje kjamfen, fa onse Säns. Nich fa de aundre, fa onse. Wan en jiedre Famielje daut woat doonen, dan woa wie jlekjlich sennen. Dan woa wie toopkomen, sonda wie woaren eene goode Tiet en de Kjoakj haben. Wie woaren een Unjascheet moaken en dise Omjäwunk. Soo, ekj well die Moot moaken, kjamf fa diene Famielje. Un du sajchst veleicht, du weetst nich de Schoden, waut doa es, ooda du weetst nich, waut doa jeworden es. No, ekj weet nich. Oba ekj weet een Dinkj. Wan een von diene Famielje wudd schwoa veonjlekjt sennen un du hast noch Läwen bennen, du sajchst nich, wie woaren am bloos krakjt hia soo loten, dan mol seenen, waut woat passieren. No, wie foaren Dokta Pana, wie sajen, hey, wie haben Onjlekj jehaut un mien Maun, miene Fru, mien Sän es dit jeworden, kaust ons halpen? Un wie jäwen nich opp. Wie sajen, dän sien Been es veleicht entwee. Wua kjenn wie dän hanfieren? Wie doonen daut foadich moaken. Un ekj docht aun, daut es daut selwje, waut wie sellen doonen en ons jeistlichet Läwen. Foaken sent de Been veleicht aufjebroaken, ooda de Oarms sent wee jedonen, ooda waut emma daut mucht sennen. Un dan wudd wie jeneicht sennen, bloos daut loten sajen, no, daut schauft nich, weetst, du weetst nich, wäa miene Fru es, du weetst nich, wäa mien Maun es, du weetst nich, waut miene, du kjanst miene Famielje bloos nich, du weetst nich, waut miene Elren to mie jedonen haben. No, ekj well die bloos sajen, moak daut foadich, doo buen, doo kjamfen, doo nich jäajen diene Famielje kjamfen, oba kjamf jäajen dän, waut diene Famielje venichten well. Woo doo wie dan fa onse Famielje kjamfen? Hia sent een poa Dinja, waut ekj docht, waut ekj well metdeelen met junt, woo wie kjennen un woo wie sellen fa onse Famielje kjamfen. Numma eent, wie sellen daut en Leew doonen. Un ekj jleew, daut es vondoag daut jratste Dinkj, waut doa fälen deit en de Famieljes. Weetst, de Leew, dee well emma kolt woaren. Un ekj jleew, jie weeten waut, soo es daut, daut leicht, dee to leewen, waut ons leewen doonen, un dee to leewen, waut ons nich wee doonen. Oba waut, wan deeselwje en onse Famielje ons wudden wee doonen, kjenn wie dan an trigj leewen? Weetst, ekj jleich, waut daut sajen deit en 1. Korinta Kapitel 13, daut Leew es daut jratste. Daut es waut daut sajen deit, 13, 13, wan ekj rajcht sie. Un dan, wan jie kjikjen en Varsch 6 un wieda, doa sajcht et, waut Leew deit. Leew jeft never up. Weetst, wan wie Leew haben fa onse Famielje, wie woaren niemols oppjäwen. Wie woaren nich oppjäwen, wäajen Leew jeft nich opp. Soo, wie sellen ut Leew fighten fa onse Famielje, nich oppjäwen. Weetst, Leew deit vejäwen. Leew deit nich vebettren. Leew deit nich Dinja, nu see, Leew deit jäwen. Un wan du un ekj woaren reed sennen, wie woaren disen Staup nämen, wie woaren sajen, daut ekj woa miene Famielje leewen, no matter what. Krakjt nu waut doa passieren deit, ooda waut doa passieet es, oba ekj moak de Entscheidunk vondoag, daut ekj woa leewen, un ekj woa Leew haundlen, dan opp eemol woat de Waunt oppjebut woaren, opp eemol woat de Waunt bäta woaren. Soo, wua emma du best, wua emma du aun sennen deist vondoag, ekj well die bloos sajen, daut diene Famielje, du sust Leew fa dee fighten. Du sust diene Fru leewen. Weetst, de Welt, dee lieet daut aundasch, oba wie lieren, daut blift sikj krakjt jlikj. Oba ekj well die vondoag bloos sajen, daut es soo wichtich, daut du woascht en Leew sennen met diene Famielje. Daut woat Numma eent sennen. Weetst, ekj laus äwa waut Kjinja von äare Elren wellen, ooda waut de gaunze Toop es. Weetst, dee, fa dee Leew es, wan du wurscht Tiet nämen fa an. Soo, wan wie onse Famielje leewen, wan wie Tiet nämen fa an, wan wie doa sennen fa an, wan wie an nich auleen loten, oba wan wie ut Leew fighten, om ons toop to hoolen un nich eena jäajen dän aundren, oba daut wie woaren ut Leew de Dinja doonen, waut wie doonen. Daut aundre Dinkj, waut ekj docht, waut doa sea wichtich es, un daut du woascht een Hus buen von Sechaheit. Es diene Famielje secha bie die? Ooda läwen dee en Angst fa die? Weetst, ekj hab met väl groote Mana jerät, un dee, äa Dad es veleicht aul een Grandpa von 70 ooda 80 Joa, un dee sajen: "Ekj hab noch emma Angst fa mienen Dad." Wuarom? Numma eent, hee wia nich een leewenda Dad. Es diene Famielje, es dien Hus een Hus von Sechaheit? Un ekj docht aun disen Maun Noah. Waut deed Noah? Wiels Noah daut Wuat hieed, hee prädicht Jerajchtichkjeit un hee wist, waut wudd passieren. Waut deed hee? Numma eent Dinkj sajcht hee, daut ekj woa secha moaken, daut miene Famielje woat jerat sennen. Hee bud eene Arche, om daut siene Famielje wudd kjennen nenkomen, wua dee wudd kjennen secha sennen. Miene Froag vondoag aun die es, waut deist du en diene Famielje? Es diene Famielje secha bie die, ooda es dee sikj onsecha? Diene Kjinja, waut doa veleicht oppwaussen, waut aunfangen no de School to gonen, gonen no de School un sent jeloten un sent secha, daut wan see woaren no Hus komen, daut woat Tus scheen sennen, ooda grulen dee sikj von no Hus komen? Ooda diene Jugend, ooda even dee, waut aul veleicht befriet sent, es dien Hus eene Städ von Sechaheit? Wan et nich es, well ekj die Moot moaken, daut du woascht aunfangen, dise twee Dinja to doonen, daut du woascht een Voda un eene Mame woaren von Leew, daut du woascht een Sän un eene Dochta sennen von Leew, daut jie woaren Leew haben unjarenaunda un daut jie woaren eene Famielje buen, wua doa woat Sechaheit sennen. Weetst, daut jeit noch nich waut scheena, aus wan du no eene aundre Städ foaren deist un du feelst dise Sechaheit doa. Du feelst, dit es eene Famielje von Leew. Weetst, dan, wan wie doa sent spazieren foaren un de Klock es aul 9 ooda 10, wie wellen goanich no Hus. Wuarom? Wiels daut jeit hia scheen. Daut Jäajendeel, wan du bie eene Städ best, wua doa kolt jehaundelt woat, kort jehaundelt woat, woat jesajcht, dit un Onleew, un wua doa kjeene Sechaheit es, wua dee sikj meist nich woagen, derch de Kjäakj to gonen, wan Papa doa sett ooda Mama doa es. Weetst, daut es Onsechaheit. Daut es nich eene Arche buen fa diene Famielje. Ekj well haben, daut du saust eene Städ buen, wua diene Famielje woat secha sennen, wua dee woaren wellen sennen, wua dee woaren sajen: "Maun, ekj feel mie jeleeft hia, ekj feel mie goot hia." Soo, wan wie daut aunwenjen en onsen Läwen, un wan et nich doa es, doa es Rum toom wausen. Wan ekj dit saj, ekj saj nich, daut ekj daut aula toop hab, daut ekj emma daut doo, waut ekj weet, waut ekj saul doonen. Ekj kom kort, oba waut mien Velangen von gaunzem Hoaten es, daut ons Hus woat een Hus sennen von Leew un von Sechaheit. Wuarom ekj well haben, daut de Famielje saul no Hus komen, dee saul secha sennen, dee wellen doa sennen, daut saul eene Städ sennen, wua daut woat scheen gonen. Daut dredde Dinkj, wua wie fa onse Famielje fighten doonen, un daut es, daut wie woaren een Altoa buen fa an. Nu veleicht frajchst veleicht, na, waut es dit? Weetst, dit es waut ons woat kosten, dit es waut ons woat Aunstrenjunk brucken fa ons. Oba ekj denkj aun Noah. Nu sie ekj oppjemixt met Noah, ekj hab too lang von Noah jerät. Job, Hiob. Jie kjanen Hiob, nich soo? Wan jie Hiob läsen doonen, weet jie, waut Hiob deed? De Bibel sajcht ons, hee deed jieda Dach een Altoa buen fa aul siene Kjinja. Ekj stal mie väa, hee bud fa dän jratsten een Altoa, un hee brocht dän ver Gott, hee bäd fa dän, hee säd: "Sullen irjent Dinja passieet sennen, Gott, sie ons jnädich." Un daut es, waut ekj to die well sajen: Bäd fa diene Famielje, bäd fa diene Fru, bäd fa dienen Maun, bäd fa diene Kjinja, bäd fa diene Elren, bäd eena fa dän aundren. But disen Altoa. Siet nich jlikjjeltich un too drock om dit utloten. Weetst, ekj jleew, daut Numma eent Dinkj, un daut sea wichtje Dinkj, wan wie woaren een Hus haben, wua wie woaren met Leew un wua wie woaren biem Bäden, daut woat eene Städ sennen, waut doa woat sea, sea fein sennen. Daut woat eene Städ sennen, wua Soton nich woat kjennen attacking, wuarom? Wäajen wie haben eene Städ von Sechaheit. Wie sent secha. Mea aus daut, wie doonen protecting met Jebäd. Wie doonen Jesus sien Bloot äwa onse Kjinja bäden. Wie bäden, daut Jesus woat an beschitzen. Weetst, veleicht woaren dee hia un doa orrajchte Entscheidungen moaken. Ekj weet, wan wie junk sent, faulen ons Dinja bie un wie doonen Dinja, waut wie lota beschoden doonen. Oba wan du woascht eene Mama un een Papa sennen, waut doa bäden woat, ekj well die bloos sajen, daut diene Kjinja woaren nich dän orrajchten Wajch gonen. Wäajen de Bibel vesprakjt ons, daut Gott woat ons hieren, Gott woat ons aunroopen, Gott woat fa die enstonen. Veleicht woaren dee een Stootje dän orrajchten Wajch entscheiden, oba ekj sie mie secha, daut Gott woat an roopen, woat an trigjhoolen, wuarom? Wäajen du hast tus eene Mama, waut doa bäden deit, du hast tus een Dad, waut doa bäden deit, doa sent Jeschwista, waut doa bäden doonen. Un wan wie enstonen, wan wie fighten fa de Persoon, waut doa veleicht dän orrajchten Wajch jegonen es, dee woat trigjkomen, wuarom? Wäajen dee weet, woo goot daut es. Weet jie, de velorna Sän jinkj wajch un hee säd, daut es tus aula nich goot. Oba doa wia eene Famielje tus, waut hee nich vejäten kunn. Eene Famielje, waut doa Leew haud. Eene Famielje, wua doa Sechaheit wia. Un hee säd, wan hee to sikj kjeem, hee säd, ekj go trigj wua han. Ekj go doa han, wua daut goot wia. Wua wie Oabeida hauden, wua Dinja goot wieren. Hee kjemt trigj un hee sajcht, mucht ekj bloos eena von de Oabeida sennen. Soo daut jeft mie een Bilt. Dee kjeemen trigj, wua wie, wäajen doa wia een Altoa jebut. Bäd fa diene Famielje. Leew an. Jeff an eene Städ von Sechaheit. Un wie weeten, wua wie sellen wausen. Du weetst, wua du saust wausen en dien Läwen. Un du sajchst veleicht, na, ekj sie nich befriet, soo fa mie es et nich. Ekj well bloos sajen, fang vondoag aun to fighten un to kjamfen fa diene Fru, fa diene Kjinja, fa diene Famielje. Doo een goodet Fundament lajen. Wan dit woaren Dinja sennen, waut dien Fundament woat sennen, waut dien Wausen woat sennen, toom dien Matrimonio buen, dan woascht du eene jlekjelje Ehe haben, dan woascht du eene jlekjelje Famielje haben. Soo, doo dit buen, lot daut nich bloos opp de Noba, daut dee daut woat doonen, oba doo dise Dinja. Leew, moak eene Städ von Sechaheit, bäd fa de Ent. Dan daut aundre Dinkj, waut doa dolla woat aun Elren gonen, daut du saust aunweeten, waut diene Kjinja doonen. Un miene Froag es, weetst du, waut diene Kjinja doonen? Wie brucken daut see ons korrigieren doonen. Soo aus ekj bruck daut see mie komen sajen, hey John, du deist dise Dinja nich soo aus du dee wurscht sellen doonen. Foaken sent wie soo schlauff jeworden, daut wie doa nich mol aun denkjen doonen. Wie brucken daut. Right, Jackie? Wie brucken daut see ons komen denkjen hoolen. Wie brucken dee Dinja. Un diene Kjinja brucken daut, weet jie, daut es een goodet Dinkj, wan Mam doa aunkomen doonen un sajen, hey, ekj wudd jleichen dien Phone to seenen. Ekj well seenen, waut en dien Phone bennen es. Soo, jie sellen kjeen Code, kjeen Password doafäa haben, waut dee Mam, Dad nich weeten doonen. Un Mam, Dad sellen kjeen Password fa äa Phone haben, wua de Kjinja nich kjennen aunkomen. Weet jie, ekj jleew, wie sellen goanich plätschje Dinja haben. Wie sellen eene frie, opne Famielje sennen, wua wie kjennen von Dinja räden, von Dinja vetalen. Un wan doa fält, daut wie ons denkjen halpen, eena dän aundren, dan woa wie daut doonen, oba nich ut Wut, oba ut Leew. Weet jie, daut es de Unjascheet. Wan wie woaren aus een Diktator aunkomen, woaren sajen, dit es woo wie daut doonen un dit es woo wie daut nich doonen, weet jie, dan woa wie Rebellion haben aun de aundre Sied. Oba wan wie woaren aunkomen ut Leew un wie woaren sajen, wie wellen wausen, wie wellen daut Baste von onse Famielje, dan woaren dee daut vestonen kjennen. Foaken saj wie, weetst, dee kjennen nich vestonen. Jo, dee kjennen vestonen. Waut dee nich kjennen vestonen, wan et woat oajch jehaundelt. Un ekj kaun doa aun wausen, daut es, eenjemol jleew ekj daut, na, soo, ekj saul sajen, no, du saust nich sajen, wie sellen ut Leew. Wie sellen eene Städ von Sechaheit jebut haben. Wie sellen doa sennen fa an, wie sellen fa an bäden. Un ekj well schluten met dit. Un ekj weet, jie dochten, ekj wudd bie näakjsten Sindach prädjen, ekj woa, weet, soo, hab nich Angst. Oba ekj well schluten met dit, un daut es, wua doonen diene Footsporen han leiden? Wua wiest daut, daut diene Footsporen han leiden? Ekj well twee Jeschichten vetalen. Veleicht hab jie dee jehieet un veleicht hab jie nich. Daut ieeschte Jeschicht es, daut jewessa Maun, 60, meist 70 Joa, es gaunz bowen en de Staut, wua hee wont, daut es een sea aunjeseena Maun. Aule Maun haft aulen Respakjt fa am. Un hee es en een jewesset Komitee bennen un een Dach kjemt hee doa han un sajcht hee, daut ekj woa dit oppjäwen, wiels miene Fru, dee haft Alzheimer's un dee kaun sikj nich selfst weeten, dee weet sikj nich selfst. Un ekj well nich mea hia von dit Poat sennen, wiels ekj well Tiet nämen fa miene Fru. Dan froagen dee aundre Mana dän, sajen, na, woo wurscht du? Woo wurscht du dit aula oppjäwen? Wua du dien Läwen lang fa jeschauft hast? Fa eene Fru, waut de Alzheimer's haft, waut nich mol dien Nomen kjant. See kjant die nich mol, see weet nich mol, wäa du best. See weet nich mol, daut du een Maun best. Wuaha wurscht du dit wellich sennen opptojäwen un trigj doa han gonen un doa sennen fa dee? Lot dee daut bie een Altenheim doonen. Doa sennen, aus jie daut Altenheim doonen. Lot dee daut doonen. Hia es waut dis Maun säd, hee säd: Miene Fru weet nich mienen Nomen, oba ekj weet äa Nomen. Daut es de Unjascheet. Weetst du diene Famielje äa Nomen? Wua leiden diene Footsporen han? Ekj hia eene aundre Jeschicht. Jewessa Lawyer, wont dicht bie siene Office un jieda Zemorjes, wan hee to Oabeit jeit, hee haft een Alkoholproblem. Hee haft een Trubbel met drinkjen. Jieda Zemorjes, wan hee no siene Oabeit jeit, hee jeit to Foot, wan hee dicht bie es, oba hee jeit bie eene Bar verbie un jeit jieda Zemorjes nenn fa een Drink. Opp dän Wajch no de Oabeit, jeit nenn, drinkjt, jeit no de Oabeit. Un sien Problem es Alkohol. Een Dach, wan soo een dunkla Zemorjes es un haft naut jeschniet, kjliene Schicht Schnee, hee es wada wajch, un met daut waut hee well enne Bar nenn gonen, hieet hee daut, daut jemaunt kjemt hinja am. Hee dreit trigj, dan sitt hee daut, daut sien kjliena 7-joascha Jung, dee jeit soo stell. Krakjt en siene Footstaupen. Hinjaraun. Am hinjaraun. Krakjt doa bie am. Wiels hee daut seenen deed, hee blift doa stonen. Wiels de Jung bie doa es, hee nemt dän. Hee jeit trigj no Hus un brinjt dän no siene Mam. Un hee jeit en siene Stow nenn un felt opp de Kjneeen un sajcht: "O Gott, vejeff mie, daut miene Footstaupen mien Sän no daut selwje Problem leiden waut ekj hab. Vejeff mie, Gott, halp mie daut von doa aun, daut miene Footstaupen woaren miene Kjinja no die leiden. Daut dee woaren no Gott sien Hus leiden. Daut dee nich woaren no de orrajchte Städ leiden." Un weet jie, wie hieren un wie sinjen daut Leet. Un veleicht, un besonda mank Kjinja kjanen wie daut Leet. Pauss opp, kjliene Uagen, waut jie seenen. Pauss opp, kjliene Uaren, waut jie hieren. Pauss opp, kjliene Feet, wua jie gonen. Ekj well vondoag bloos to die sajen, pauss opp, groote Uagen, waut du sitst. Groote Uaren, waut du hieescht. Groote Feet, wua du gonen deist. Wuarom? Wiels doa sent Kjinja, waut die hinjaraun komen. Un wua leist du dee han? Lieescht du an fa äare Famielje, ooda lieescht du an orrajchte Dinja doonen? Daut es soo wichtich, daut wie vondoag entscheiden, daut wie vondoag kloa moaken, daut miene Footstaupen leiden no de Städ, waut doa rajcht es. Wua leiden diene Footstaupen han? Wua sust du endren? Wua sust du Dinja aundasch doonen aus waut du deist? Weet jie, välmol feelt sikj daut soo, daut halpt nich. Välmol wudd wie jleichen opptojäwen un sajen: "Weetst, ekj hab nu aul soo lang jeprooft daut to doonen. Un ekj sie bloos jekomen to die vondoag sajen: Jeff nich opp." Daut latste Dinkj, waut du un ekj wellen doonen, daut es oppjäwen. Gott haft ons hia jeroopen, hee sajcht: "Fajcht fa diene Famielje un ekj woa fa die fajchten. Ekj woa fa die kjamfen." Wie sinjen daut Leet un wie läsen en Reema Kapitel 8, wan Gott fa ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? De Bibel sajcht, daut nuscht woat ons ut Gott siene Henj rieten, nich mol de, nich Soton, nuscht woat ons ut Gott siene Henj rieten, ut de Kjoakj. Du un ekj haben de Sechaheit von daut, wan wie met Gott gonen, daut wie sent gaunz secha. Ekj well die bloos noch eemol froagen. Leefst du diene Famielje? Es dien Hus eene Städ von Sechaheit? Bätst du fa diene Famielje? Weetst du, waut diene Famielje deit? Un hast du Footstaupen, waut du no Gott wiesen deist? Ekj wudd froagen, auf wie wudden oppstonen. Un krakjt doa, wua du best, du weetst, du kjanst dien Hoat. Du weetst, wua du sest, ooda wua wie wausen kjennen. Un ekj wudd bloos froagen, daut krakjt doa, wua du best, vondoag, komm ver Gott un saj: "Gott, dit es de Area, wua ekj wausen saul. Ekj kaun nich, halp du mie, daut ekj woa wausen." Veleicht es Bettanis en dien Hoat jäajen diene Famielje. Vondoag well ekj die bloos Moot moaken, vejeff dee. Weetst du, daut halpt nuscht, daut fausthoolen un jäajenhoolen jäajen an. Lot loos. Leew an, vejeff an. West du jlekjlich sennen? Dan doo waut emma du kaust doonen, daut du woascht rajcht sennen met Gott un met dän Näakjsten. Wan de Näakjsta dan nich daut well met die doonen, daut es okay. Oba du un ekj kjennen ons Poat doonen. Un ekj well die vondoag Moot moaken, daut to doonen. Voda en dän Himmel, wie komen ver die vondoag un wie lowen die un wie priesen die. Herr, ekj dank die, daut du goot best un daut du ons säajnen deist. Un ekj froag bloos, Herr, daut du woascht ons halpen, daut wie woaren Dinja rajcht doonen. Halp ons von onse Famielje to fajchten vondoag. Herr, wie seenen, woo Famieljes aunjejräpen woaren von Soton un wie komen bloos vondoag doajäajen en dienen Nomen, Gott. Un wie sajen, daut Soton haft nich een Poat. De diestre Macht haft nich een Poat von onse Famieljes. Vejeff ons, Herr, daut wie jefält haben, daut wie sent kort jekomen. Halp ons, daut wie woaren ut Leew fechten. Daut wie woaren een Hus moaken von Sechaheit. Daut wie woaren bäden fa onse Famielje, daut wie woaren enstonen fa an, daut wie woaren jleewen fa an. O Gott, ekj bäd bloos, halp mie. Halp ons, daut onse Footstaupen woaren no die wiesen, no die leiden. Daut wie woaren eene Famielje haben, waut doa woat toop sennen met eene Leew un waut doa die deenen woat, Gott. Ekj dank die noch eemol fa wäa du best un daut du sajen deist, daut du woascht fa ons sennen, daut du stritst fa ons un daut doa es nuscht, waut jäajen ons kaun komen, wan du aun onse Sied best. Dankscheen, Jesus, en dienen Nomen. Amen. Asombroso, incomparable. Eres increíble, sennen met ons toop vondoag. Johnny, dankscheen sea fa de Bootschoft. Wie haben dise Wäakj Strieden fa onse Famielje, Jugend, disen Medwäakj, aus doa woat een Event fa junt. Aule Jugend von 14 bat 24 sent enjelot. Jieda Medwäakj zeowes hia bie de Kjoakj. Soo woat eene kloare praktische Bootschoft sennen, uk fa de Jugend. Dankscheen fa hia sennen. Gottes Säajen met junt. Wie seenen junt näakjste Wäakj.